any kind of device that you watch. Hey, good morning, everyone. おはようございます。今日はですね、ロミさんが参加してくれています。So, Rommie, if you have a different device, which is playing this live, then it's going to create the echo that we're hearing right now. Would you be able to turn it off? 1 minute, let me check. Yeah. It could be the second screen, or it could be your mobile phone, or if you have two devices playing the live, then you're gonna have this echo issue. Okay, I don't think 1 minute, let me check. I don't think I am using my mobile at the same time. Yeah. But let me maybe. So do you have like a second screen or a tab which has like a Facebook? Maybe. Yeah, I think that could be. If you can close that tab on your computer, then you'll be able to have echo-free live. Thank you. Sure. そうなんです。皆さんちょっとね、今日使ってるので、まずはですね、じゃあご挨拶、今、ロミーさんがね、対応してくださってる間にやっていきたいと思います。はい。あいこさんおはようございます。たかちゃんおはようございます。まりさん、Good morning。かおるさんおはようございます。わかずちゃんおはようございます。まりさんおはようございます。みここちゃんおはようございます。せいこちゃんおはようございます。まるちゃんおはようございます。ちかいちゃんおはようございます。なほみちゃんおはようございます。そう、営業これから必要なスキルなので楽しみです。しかもね、営業の中でも、本当にね、ロミーさんは世界的にね、すごいんですよ。売り上げを作るのがね。っていうことなので、ぜひ楽しみにしていてください。そして、くにえさんもおはようございます。なつけちゃんもおはようございます。なさこちゃんおはようございます。やっちゃんおはようございます。そう、ちょっとね、ハウリングしているので、今、ロミーさんに対応してもらってますので、ちょっとお待ちくださいね。えこさんおはようございます。ちなみちゃん、Good morning。皆さんまたどーっと、ありがとうございます。ともこさんおはようございます。ケンジさんおはようございます。しょうちゃんおはようございます。みほちゃんおはようございます。はい、知ってます。なので、今対応してます。はい、ゆいまさんおはようございます。Good morning。みゆきさんおはようございます。りんささりんさんおはようございます。Still howling. So, why? I think I'm trying to close it. It's not. Yeah, that's okay. おはようございます。Yeah, thank you. ふみおさんおはようございます。いっこさんおはようございます。ひとみちゃんおはようございます。待つのもワクワクが増幅していいですね。さすがエリカちゃん、フォーカスの使い方が素晴らしいです。ちょっとね、もうね、まずはちょっとロミーさんにね、対応してもらわないといけないんで、ちょっと対応します。今はね、ミュートにしているので、ロミーさん側をね、なんで聞こえてるだけなので、問題解決してないので、ちょっとお待ちくださいね。はい、ワクワク感謝さんおはようございます。ゆきさんおはようございます。なみさんおはようございます。ゆきさんおはようございます。そしてさんおはようございます。えみちゃんおはようございます。かずこさんおはようございます。山岡さん、おはようございます。今日は子供の幼稚園行事で会社午前中休んでるので、来れました。イエーイよかった素晴らしい。Okay, 奥さん。So you solved the problem. Thank you so much. よかったです。秋晴れですね。Yay. Alright, very good. So I would like to, people to understand how amazing you are. I mean, I think, what's great about you is that you have worked with, of course, Noruwa Kiyosaki, the legend in this industry. And how many people have you gathered the most, when you created the stage or the event? Like the most people that we ever had in a seminar was 3,000 people in the room. Wow. Yeah. And then you are the very reason why, right? You orchestrated all the people to gather that many people. Yeah. I would say like me and the team, like my team. Yeah, I know because that's your personality. And then also, may I ask, like over the weekend, what was the greatest amount of money that you and your participants collectively created or generated? You mean in a weekend, right?
Yeah, in a weekend, like a rockstar boot camp type of, event that you have done. There's two things. Like usually we do it in 2 days, but there's also an exercise we do it in 10 minutes. Wow. And in 10 minutes, the most we have made is with me, Blair. We made about, I think, $5 million in 10 minutes with 50 people. Wow. Okay, great. So let me translate. おはようございます。今日はね、特別ゲストとして、本当にね、世界中で、講演家活動をされていて、で、しかもね、結果がすごいんですよ。で、ロミさんね、こうやって画面越しで見ていただける通り、インド系の、タイ人の方でですよ、これまでになんと3000人を、チームって今おっしゃっていただいたので、ロミーさんが抱えるスタッフの方と協力をして、3000人イベントですよ、を開催されていらっしゃるっていうことなので、本当に、清水社長のところがね、6000人ってやってましたけれども、でも、それ以上にすごいんですよね。で、なぜかというと、なんと10分で、50人の参加者がいるイベントの中で、$500万ですよ。$500万を売り上げとして上げているということなので、これ日本円に換算するとですね、00を2つ足していただくとお分かりになると思うんですけれども、もうとてつもない金額をですね、受講生の方を勝たせることができる。すなわち、営業を教える本当に達人なんですね。しかも、それを日本でももちろん、1回のイベントでも億を超えることは当たり前のようにやってらっしゃっていて、本当に世界でも億プレイヤーをもうこれまでに、so how many people do you think you have already turned into like $1 million players? So many, right? Probably this number, I would say like over 100, right? Easily. Yeah. そうなんで、億プレイヤーの数で言うと、多分100名以上。日本だけでも、I would say just for Japan too, like dozens of them are now making like over $1 million, right? Using the method that you have taught. で、日本だけでも、もう少なくとも私が知ってる限りでも12名ぐらいは、ロミが今日皆さんにね、3つのポイントを教えてくれますけれども、もう12名ぐらいが億プレになってるんですよ。で、それが週末のイベントとかでできてしまうので、本当に今日は、ロミーさんがね、朝6時ですよ、タイ。それらにもかかわらずですね、こうして早く起きて参加してください。そう、本当にすごいんですよ、皆さん。分かっていただけました？エリカちゃん。イエーイ、よかった。So amazing. Wow. すごい。本当そうなんですよ。Wow. Yeah, exactly. Thank you. はい。もう本当そうなんです。ということなんで、今日もや先生ありがとうございます。ということで、改めまして皆さん、88で、大きい、88でですね、ロミさんお迎えください。よろしくお願いします。Thank you. ね、本当にありがとうございます。いや、カオルさんも Amazing, Mr. Rommie. Thank you, Carrie. ね、本当に、素晴らしい。いやー、Yes! 本当すごいんですよ。ということなので、ロミーさんのね、ちょっとバックグラウンドから聞いていきたいなと思うんですけども、thank you, 888. Yeah, 888 meaning, clapping. So therefore, they'll welcome you. Yeah. Thank you. Oh, so many of them are like clapping. Awesome. Beautiful. Okay, thank you everyone. 皆さんありがとうございます。いこちゃんもありがとうございます。もう嬉しい。ありがとう、りっちゃん。はい、ということで、もうありがとう。Thank you. Thank you for your early morning time. Yeah, 本当ありがとうございます。ゆきちゃんもありがとうございます。はい、ありがとう。せいこちゃんもありがとう。Thank you. で、so, I want to ask you like your early, story. You didn't, start out as like a millionaire or billionaire. Of course, you were born to well-to-do family originally, and then your family, business, started to go down the hill, so to speak. And then, you struggled and you really, went through a lot of, phases, and then like now you constructed like who you are right now.
and you're continuously, I think, building the legend, still, or legacy. And I think that's amazing. So if you can quickly share, like how you started out and then like why you are here, as a legend, like creating like so many amazing jaw-dropping results. Thank you. I would say I was born in a like a family that does business, and that was my background. I was a college dropout because I didn't pay attention in school, and I just wanted to become a business owner since I was young. And so what happened was I quit my college and started my own business. Failed twice. And the last time I had an idea and I was like, okay, I failed, but I learned, so I'm going to be better, right? And I'm going to start my new business and this one's going to be successful. And once I did that, what happened was my dad had a bankruptcy kind of, and like our family went through like a debt, like big debt, like it was, I would say it was a nearly $2 million, and that kind of changed the whole thing. And I remember coming back home one day and I remember like my mom would find this letter from my dad inside his pockets of his pants, and it would be a suicide note. Like he was literally on the verge of suicide. He didn't do it, but he was thinking about it, and that was like a wake up call. I needed to do something, and so I realized I went out, and the only job I would get was sales. So I went out and sales. And that's why I learned sales, and I went into time sharing, became top sales there, and did a lot of sales and became quite good at it. But it was doing good money, but it was boring. It was like it was repetitive, and I was like, is this my life? Like, is this all I have? And then I met Blair, and he drew this one flip chart about this bumblebee, and then he talks about let's come and change the world together. And I always had this thing inside of me that I'm born for bigger things, not just to work, eat, and die. I always had this whole that I'm born to do great things. I'm born to change people's life. And that's how I became like the certified trainer, working with Blair, changing people's life and helping other people. Excellent. Let me translate. まずですね、ロミーさん、もともと、事業をされている、家業を持たれているね、両家に、お育ちになったんですけれども、インド系で、タイで、ビジネスをされているということなんですが、ただ、大学も退学をしてしまっていて、で、ずっと小さい頃からビジネスオーナーになりたいという目があったので、もう退学してからはですね、中退してからは大学を、2回事業を立ち上げるものの失敗し、でも失敗したんだったらもっとより良くなろうと思って、努力をしましたと。で、新しい事業を手掛けているときにですね、お父様の事業が、倒産することになってしまったんですね。しかも債務が2億円を超えるという金額で、ということなので、実は父親の、洋服のポケットの中からですね、自殺を、想定した遺言が見つかって、結局は、自殺はされなかったということなんですけれども、そこまで父親が追い込まれているということを、ロミ自体が知ってですね、それが自分にとっては、本当にモーニングコールになって目覚めるきっかけになったと。で、そこから、じゃあ、今度は事業がうまくいかないんだったら、まずは、仕事を得ようと思って、でも得られる仕事はもう営業の仕事しかなかったっていうことなんですね。で、最初は全然売れないところからスタートして、だけれども、どんどんね、営業のスキルを身につけることができるようになって、稼げるようになったけれども退屈だと。で、その時に出会ったのがブレア・シンガーさんというですね、これジャスティンとか、ウェルスダイナミクスの玉美さん、牛木玉美さんもね、受講されている、非常に世界的に有名なね、セミナー講師の方を育成されている方なんですけれども、人生というものは、もっともっと世界に貢献するべきものであるということで、その時に、受粉をしていく蜂蜜の、蜂ですね。蜂蜜の方ですね。蜂の話をしてくださったりとかして、じゃあ、もっともっと世界を変えていく一助になろうというふうに決めて、そこからですね、ご自身の、起業家としての旅が本格的に始まったということだそうです。Thank you. Thank you.
So then, during the course of, becoming a good sales, you sort of nailed, like, what is really, the sales job is all about. So, I asked you in advance, to share like 3 major points, so that, all the listeners of this program, and by the way, we have 95 viewers right now. Wow. So, and they all want to contribute to the world, as you said. So, but sales is very difficult because most of them are like hardworking moms, who are juggling, child rearing, and then also house, chores, cleaning, organizing, doing the laundry, doing the dishes, cooking. And on top of that, they need to support their husband, partners. And then, they're also trying to, believe in themselves to really live their life as who they are. So I think, they really deserve those 3 points. If you could kindly share and help them really, sell their content. And I think that would be such a great gift from you to all of them. So would you please? Thank you. I would say the first most important thing is there's two things I would say. The first one is you need to be doing something that you really believe in. It has to be, and it's I know it's a cliche, but you have to sell yourself first. Like, I mean, you have to be able to sell yourself first before selling it to other people. And the thing is this, I always believe everybody is a like everybody knows how to persuade people. Like, if you have a kid or a child and you tell him or her how to like, why do you need to eat vegetables and all that, that's persuasion. And either you do a good job out of it or you do a bad job out of it, but you still do it. So it's not that you don't do it. So you need to get that idea out that you're not doing it as a single mom. And when you arguing with your husband or your wife, you're still persuading them, like, to see your perspective. So it's what people do on a daily basis. So, like, you need to get that out, that you don't do sales, you don't do persuasion, you do it. That's the fact. And you talk to yourself all the time, like, whether should I do this, whether should it's sales, right? So yeah, so the first point is you have to actually be able to persuade yourself that why, like, you need to do this. And sometimes it's a bit of, like, you see all the great and like, people who persuade a lot of people, they have that belief in themselves, and that what's create that confidence, and people like that confidence, and that confidence sometimes can be false, but it even though it's false, it's better than having no confidence at all. Like I'm not saying having false confidence is good, I'm not saying but between false and no confidence, always having false confidence. But for me, the ideal place would be in the middle, like having just the right confidence and know that you're not perfect, and convince yourself, why do you need to do this, why this product, why do you believe in it so much, and yeah. Thank you. で、営業のですね、本当に真髄を今日は、皆さんね、本当に子育てをしながら、そして、一生懸命ね、家事もこなしながら、そして、ご飯作ったりとか、掃除をしたりとか、本当にそういうね、ある意味、もう一番時間に追われてしまいがちな、中で本当に世界貢献をしようと思ってね、皆さん本当に自己実現をされていらっしゃるので、ぜひね、その営業の真髄、3点を教えてほしいですというふうにお伝えしたところ、まずね、一番最初にやらなきゃいけないことは、まず、誰に売り込む前にも自分が売り込むものを自分が本当に信じ切れるようにしていくっていうことが必要ですと。で、陳腐な言い方ですけれども、ある意味他人に売り込む前に自分に売り込めということですね。で、実は営業っていうのは皆さん毎日お母様としてね、やってることですよ。あるいは、
家庭の中にいらっしゃる、あるいは男性だったとしてもですよ。結局、子供たちに言い聞かせをしていくっていうことは、これは実は説得、営業と一緒なんですよね。子供たちになんで野菜を食べなきゃいけないのかっていうことも、それがうまくできているか、あんまりできてないかはさておき、結局皆さん毎日営業やってるのと同じですよということなんですね。ということは、まず自分自身がなんでそれを売り込もうと、なので、そもそも営業ってやったことないと思うこと自体をやめましょうということですね。そして、頭の中でも常に、ね、自分はまだダメなんじゃないかとか、いやいやいや、できるよっていうふうに言ったり、自分の頭の中でいつも自己対話、セルフトークっていうのをやってると思うんですね。で、それもある意味自分自身への営業活動ということと一緒ですので、まずはご自身自身にしっかりとなぜ自分がこの商品を、売っていきたいのかという、自分にとってのホワイっていう理由ですね。営業理由っていうのを、説得していく必要があるんですよ、ということです。で、もちろん、その説得をしていくために必要なものが何より自信っていうことなんですが、もちろん、偽物のなんていうんですか、根拠のない自信っていうのも、これがベストとは思わないですけれども、でも自信がないっていう状態よりかはマシなわけですから、そういう意味で言うと、ある意味その中間にある嘘の自信でもないし、全く自信がないよりも、そのちょうど真ん中ぐらいあたりが完璧じゃなかったとしても、完璧でない自分を、だけれども、でも自信を持って自分を信じてやっていくよ。で、その時に自分を支えてくれるのが、なぜ、自分がその商品ですよね。美脚を作るためなのか、美肌を作るためなのか、健康を作るためなのか、いろんなものがあると思うんですけれども、それを、販売していきたいと思っているのかという、その理由を明確にするということが、まず一番大切ですよ。ということです。Thank you. Thank you. And yeah, so that was, I think, a very, inspirational because, and then, you sort of connected, lower the hurdle, I think, for them, to become a great sales. So let's suppose that now they've got this, perfect, balanced confidence. Then what would be the next step? Like, what would, really, drive them to take actions, meaning that, to those, prospects sitting in front of them, they need to make an offer, right? I would say this. The second one would be know your style. Like everybody has different style, and you don't like I know what my style is, right? And the thing is, you don't have to be like the other salesperson. You just find your style. Meaning what? I would look at everybody out there who's like doing persuasion, whether like for example, you could be like Steve Jobs. You could be like I'm dropping names. I'm not saying I agree with him. Like Donald Trump. You could be like you. There's so many different people that is good at like is in persuasion, and the thing is you have to find your style and person who resonates with, and kind of try like know that okay, this is your style. Like what Blair would say, he wrote the book Sales Talk, right? Like there's sales and there's 5 personality when it comes to sales, and yeah, and so you need to know your personality, your style, like what are you like and all that stuff, and play to your strength. That's one. And in that bracket also, once you know your strength, then you find a process, because there's always a process in it, right? You just have to figure out the process, and the process is there to protect you. Like once you're good at it, you don't need to follow it, but like when you're not good at it, you just practice and follow it. And once you, and then like if you know your style, you know your process. I would say the last thing is it's a lifelong skill. Like even though like it's just persuasion, people have been doing it for thousands and thousands of years. I'm still studying it. I'm still reading about it. There's still new nuance and new things you can discover, and I would say it's a lifelong learning kind of process. Yeah. And if Excellent. you
and the mastery is in details, like what Steve Jobs would say, like the way he would present and say, it's like it's everything is in detail, and I think that would be the case. Thank you so much. That's beautiful. で、 Yeah. 二つ目にね、お話しいただいた、内容がですね、自分の営業スタイルを知りなさいということですね。で、営業っていうのと説得っていうのをロミーさんもね、もう、同義語として使ってくださってるんですけれども、例えば、スティーブ・ジョブススタイルとか、ドナルド・トランプスタイルとか、まあ、ここは参考事例としてね、聞いていただきたいので、誰がいいとか、そういう意味で言ってないですよ。ですけれども、結局、自分と一番、この人の話し方は金銭に触れるな、共感を持てるな、という、そういう営業スタイルを持っている人がいるわけですよね。スティーブ・ジョブスのプレゼンを見て、iPhone 買いたいってもう最高の営業ですよね。ドナルド・トランプのスピーチを聞いて、一票入れちゃおう。これも営業ですよね。ということなので、基本的には営業イコール人を動かす力ということになります。で、実は先ほどのロミーさんがおっしゃってくださったトニー・ブレアさんの本の中にも営業の本ですが、5つのタイプの営業スタイルというのがあるそうなんですね。で、そこでは必ず自分の強みを活かしなさいと。で、自分の強みが分かったとしたらば、今度は販売っていうのは、あれです。要は料理のレシピみたいなプロセスにしていけばですね、毎回そのプロセス、要はレシピ通りにやっていけば、必ず美味しいチョコレートケーキができるように営業がうまくいくっていうことになるわけですよね。ということは、自分の強みを生かしたスタイルが分かったとしたらば、OK？その後に、自分でどういう営業のプロセス、いつもね、こういうトークから始めるよ、こういう数字を見せますよ、こういう風に話をしていきますよ、ということができれば、あとは練習するだけで、どんどん制約率っていうのは上がっていくことができますよと。で、ロミーさんもね、もう何年も営業されてますけれども、未だにですね、まだ、その営業スキルについて研究されて、本をね、読まれたりしているそうなんですね。ということは、これはもう生涯ずっと自分が身につけ続ける。ある意味、日本人でいうとこの道みたいなもんですよね。ジャーニーというか、ずっとやっていくもの。ということで、詳細は、詳細の中にこそ、ある意味、悪魔を住むっていう言い方っていうんですかね。英語の表現であるんですけれども、要は、本当に、細かいところまで、ちゃんと見ていくことによって、本当の意味での営業の達人に、どんどん進化してなり続けるよということですね。Thank you so much.So, by the way, do you recall those 5 types or 5 styles? You don't have to name all of them, but like what kind of styles? Because, like presentation style or like a data-driven style or like a hard selling style or soft-spoken style. Like, is that the kind of a styles that you're talking about? Yeah, for example, like I would say there's like the first breed of dog that Blair would say it's a pit bull. A pit bull is aggressive. Like he's like, oh, I'll make the sales, and he won't let go, right? And a lot of people have bad experience with pit bull, but they're great salespeople, and you don't have to be one, because the thing, when I started out, I was not one, but like pitbull are quite successful, but like a lot of people have this perception that as a sales you need to be pitbull, but not really. There's many different types. And the second one is, I would say, a poodle. And yeah, the second one would be a poodle. And a poodle, Go ahead, go ahead. the second one would be a poodle, and a poodle is a one who creates connection, like who goes out, talk to people, and I would say you are a poodle in a way, and like a poodle is actually very good, but they kind of go out, network, talk to people, meet people, and sell through connections, network, and all that. My business partner Shana is a poodle, and then there's like the data driven, which is, we call it Chihuahua. Like they're very data driven and all that stuff, and they're not great at talking with people, but they're great with daughters.
And then we have like a hard selling kind of like a hard selling one. I would say a basset hound, where they like to build rapport, talk to you, like know about you, your family, da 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 da. Yeah. And then there's big dog. Big dog would be like Trump. Like you go in there, like he's the loudest. He's like, I'm the king. I'm da da. I'm da da. So, and there's one more called golden retriever. Retriever would give first, and that they're hard selling too. They're service based, and so you just have to know where your strength is. That's the game. Okay, so hard selling, creating the rapport one. What's the name of the dog? I couldn't catch. What? Sorry, can you repeat that? Yeah, after the data-driven one, you mentioned that the hard selling, rapport building. I couldn't catch the name of the dog. Basset hound. It's like a hush puppy, like with long ears. Basset hound. hound. Okay, thank you. はい。ではですね、その5つのスタイルもね、説明して、let me translate. 説明していただきましたので、ちょっとね、説明していきたいと思います。はい。まず1つ目がですね、これブレアさんの5つのスタイルなんですけれども、まず1つ目が、ピットボール、ドッグということで、これ日本語だとなんだ？足見せちゃった方がわかりやすいかな。ピットブルだ。ピットブル。ピットブルで、これはものすごい、攻めの営業をしていくということですね。ですので、もう、俺についてこいみたいな感じな売り方をしていくっていうタイプですね。そして次がプードルちゃん。で、プードルちゃんが、ロミーとね、私のスタイルになるよということなんですけれども、ネットワーク、人脈を使って、そしていろんな人たちをね、つなげることによって営業をしていくというスタイルですね。そしてもう一つがチワワちゃんです。これはデータをフル活用して人前で話すっていうことは得意じゃないけれども、もうデータをうまく活用することによって売り上げることができてしまうという人。そして次がハウンドドッグですね。ハウンドドッグの場合には、ラポール、信頼関係を一番最初に構築をして、そこからハードセルという、ある意味、割と、強気な売りを、攻めの売りをやっていくというタイプですね。そして、大型犬というのが、これがもう一番、大きい声で、うわわわわわわって言って売ってしまう。要は、すなわち、ドナルド・トランプみたいなタイプっていうことですね。そして、最後に、ゴールデン・リトリーバー売り。この子っていうのは、ある意味、最初に、与えていく、価値を提供していく。で、その後に、ハードセル、割と攻めの営業をしていくという、そんなスタイルがあるそうです。Oh, that really cleared up, what you meant by style. So thank you so much for that. And like, of course, everybody wants to be able to create a process, right? I think, identifying a style is sort of, you explain it, whether it resonates with you or not. But like, what is it to take to create the process? The process, there's many ways to create the process. One of the way is I would say is like when like I say this, like when you have a mentor or you have someone who is teaching you, if he's really good at it, he would be able to draw out what he's doing and create a process around it, and that's one. And I would say a process is once he create that, then it becomes trial and error where you find the best practice, and it keeps on improving. There's no one kind of like process. Yeah, and but you either need like someone who can draw out it to be a process, and once you draw it out to be a process, then you can bypass experience. Like you can lower the amount of time you do it. Like for example, if I but a lot of times, like people who are really good in sales, they don't know how to create their process. So you need to observe them and kind of like, okay, what's the first step he did? What's the second step? What's the third step? What's the fourth step? And you create that process, and then you're like, okay, so let me test and see in the real world
which maybe this works, maybe this doesn't work, like it works for him, doesn't work for me, change this, change that, change this, and make it like a process where you can transfer it to other people and you can actually do it. Yeah. Wow, that's an amazing way, and I think it's so doable because these days there are so many sort of a persuasion videos, right, on YouTube. So you can just pick whichever you like, and then you sort of can decipher it, like analyze it to create your own process, and that prototype can be tested in real world, and then you keep adjusting. Wow, that's so helpful. すごい今ね、また、そして、みほちゃんもですね、エリカちゃんもありがとうね。こうやってね、まとめていただけると本当にありがたいです。で、プロセスのね、作り方っていうところって、ちょっと皆さんも、今のね、スタイルの発言で、だいぶそのスタイルのタイプっていうのがね、分かったので、分かりやすいんじゃないかなと思ったんですけども、ごめんなさい、スタイルの方はね。ただ、プロセスの方をもうちょっと聞きたいなと思ったら、教えてくれました。今日ラッキーみんな。要は、プロセスは、やっぱり誰もが、要は、料理のレシピを作るときと一緒で、試行錯誤っていうのが必要なわけですよね。だけれども、これが、その料理のレシピとかも今ね、クラシルとかで見られますけれども、同じように YouTube とかで、まず自分が、この人のスタイル、説得の仕方いいなって思ったらば、この人は一番最初に何を話してるんだろうと。で、要は自分のストーリーを話しているのか、自分のペイン、痛みを話しているのかっていう、あるいは相手の痛みを理解してあげているよっていうところからスタートしてあげているのかとかっていうのを分析していき、そして自分なりの営業プロセスっていう、最初にこうしてこうしてこうしてこうするというのを作っていき、そして、実社会の中で実際にやってみて、ここちょっとうまくいかなかったなっていうところを繰り返しやっていけば、もうこれは自分のスタイルに基づいた非常に効果的な良い営業プロセスっていうのができますよというね、もう本当にありがとうございます。Rommie, thank you so much. Thank you. Wow. So, I also would like to, ask you, when you, gather so many people over the weekend, and then, you see, those who thrive, right? Sort of create instant results. And then there are some people who struggle, along the way. What is exactly the gap or the difference that you see in those who, makes leaps and bounds and those who struggle? That's actually very good question. I would say, I would usually think it's the belief, it's the faith, it's a belief that you can do it. But I would say part of it is that, but part of it is also surrender to the process. A lot of times, people don't surrender to the process, and if you surrender to the process, first time, you might throw it out, you might kill it, you might do really well. But this or first time you might do really bad, but you did it. The second time will become better. So the key, I would say, belief is part, but surrendering to the process is also very, very important. And it's hard to surrender, and I get it, because I for me it's really hard to surrender to. There's a lot of times where people would show me the right way, like Blair or my mentor, and I'll be moving around because I want to do it my way. I don't want to surrender to the process, and then I would have to learn the hard way that I have to just come back and follow. Yeah, and having said that, there are times where you need to to be on you need times to be the explorer, try new things out. There are times for that. Yeah. Thank you. That's really, really, really helpful. So, 皆さんにね、またもう本当にね、今日素晴らしいですよ。もうね、ロミーさんの有料級のね、内容ですから、もう絶対皆さんですね、これは永久保存版としてね、活用いただきたいなというふうに思うんですけども、エリカちゃんもね、ずっとまとめてくださってありがとうございます。そう。で、プロセスに関しては、
要は、どうやって作っていったらいいのか今分かったと思うんですけども、でも、うまくもうね、週末のイベントでドーンと売り上げが上がる人と、私もロミンのね、通訳させていただくと、ものすごい頑張って、一生懸命やってる人といるわけですよね。じゃあ、その差は何ですかというふうに、お聞きしたところ、じゃじゃーんなんと、昨日、おととい、皆さんにお話ししてきた、思い込みの部分だそうです。OK。っていうことは、ブループリントができるって思っていないと、やっぱりできないっていうことになっちゃうよということなので、もしご自身がですね、営業に対して苦手意識がある方はですね、営業に関する思い込みを昨日、おとといの、ライブのね、見直していただいて書き換えていってくださいね。で、それがまず部分的にはありますと。だけれども、もう一つ。その営業プロセスを自分のメンターですよね。例えば、ロミンさんの場合だったらブレアシンガーさんですけれども、営業のプロセスはこうやるんだよっていうふうに言われてるのに、つい我流が出てきて僕はこういうふうにやった方がいいと思います。みたいな感じに、まだ、要は手張りの手ですよね。そこができていないのに、は、りをやってしまうと、これはうまくいきません。ということなので、まず最初は、本当に、師匠が教えてくれた営業プロセスに、英語で言うと surrender、もう素直にそれを受け入れるということですね。で、素直に信じてそれをそのままやっていただければ、信じてですよ、信じて。それをやっていただければ、だからもうこれ英語学習のプロセスと一緒ですよね。20分動画も本当にあれをもうそのまま信じ込んでやってる人は、ブワーって伸びますけれども、本当にこれでできるのって思ってる人とか、自分はこっちの方がいいと思うからってやる人は大体ね、すごい遅くなっちゃうんですよね。ということなので、素直に、学んだプロセスを受け入れて、そしてそれに忠実に試行錯誤しながら信じきってやっていくという、そういう人が早く伸びるんだそうです。Thank you so much. すごいですね。みほさん、素晴らしい。ありがとうございます。I can now imagine my beautiful business style. Thank you for sharing. いや、本当ですよ。Thank you. Thank やや you. さんの質問も素晴らしいです。ありがとうございます。嬉しいです。OK。で、so, like, like over 100 people are now watching. So that's thank you, for your generous, sharing of Thank this, you. all the, know-how that you have accumulated over the course of many years with pain, so to speak, of course, with joy as well. But like, what would be your next step now that you have created so many, $1 million players? So what would be your future vision? Like, what would you like to create on this planet while you're here? I would say I'm always inspired by people like Steve Jobs, Elon Musk, and people who kind of change the world for the better and do big things, and that's the people I've always been attracted to, inspired by. So one of the things I want to do is I want to play that game. I want to play a bigger game and impact people on a global level with my businesses. Not saying that I don't like training business, I love it, but there's a certain point where I want to do I want to start the other side of the business, and that's something I'm looking at in the future, and I see a lot of changes happening with the business world, and a lot of business owners would need help to pivot and all that. So I'm preparing for that, because I think the financial crash, like the COVID just started a series of events, and there's a lot more coming. That's what I see, and I'm just preparing for that and studying about that and see how can we pivot and help SME out, because I believe that the only way forward is to help the business owners, because business owners are the one who makes like society a better place by solving people's problem. So if you want to help people, help the business owners, and that's my goal. Would you say that, those who are working for companies as employees, they should also start like businesses in one way or another, right? Because I there's no, guarantee anymore, especially for the coming, era.
with, more coming, I feel. What do you say about that? There's two things. I would say a business is not for everybody. I would say everybody have a side hustle. Like, I mean, a side, like you don't have to quit your job, but you need to have a Got it. side kind of income, like, and because to kind of hedge between like your main income, because anything could happen. That's one. But if your side hustle starts making a lot of money and more money than your main hustle, then you need to figure out, like, is that what I really want to do? Maybe shift it. And because starting a business is not easy, one. And I would say in the future, with the way they're printing out money, all, like in many different parts of the world, like at the end, like in America, they're talking about giving out like a universal basic income, Yeah. like $3,000, $4,000. And I think that would provide a decent lifestyle to a lot of people, because once they figure they do that. But the problem is I don't trust, I don't trust the government that well with the money, because not a lot of people learn about money. But what I feel that, like, if you want to have, like, if you really want a good lifestyle, like, you need to have different stream of incomes. At least, like, it's going to be hard at first, but it's going to really be helpful in the future. And you need to look at all the trends that's happening. Like, what do people need? Like, the skill of the future, because the skill of the past might not work. Like, if you're selling, okay, how do I transfer that selling to video? How do I transfer selling that to live commerce, like, which is selling via live, like, talking about clothes and all. That's a big industry. So I would look at the industry trend and get on that trend, get ahead of that trend, and Thank start you. having those skills. Yeah. で、私の方からね、質問させていただいたのは、もうね、何百人という、億プレイヤーをね、世界中で輩出されていらっしゃる、ロミーさんの今後のビジョンですよね。で、こうやって私のね、ライブでも、もちろんね、何もなく、こうやって私の一本のね、メッセージでお願いして、こうやって、出演してくださって、本当に何十年と痛みとね、成長痛を感じながら集めてくださったノウハウを惜しみなくね、皆さんのためにお話しくださっていらっしゃるロミさんに、じゃあ今後はどんな風なビジョン、未来を見ていらっしゃいますかというのをね、聞かせていただきました。で、そうしたところ、もっともっとね、逆に大きな、事業で、プレイゲームっていう言い方をしているんですけれども、やっていきたいというね、お気持ちを持ってらっしゃるということだそうです。で、これからある意味、事業っていうのがね、どんどん、その、経済危機というのが、コロナによって、もたらされているところもあるわけですよね。ですので、そこっていうのは実はもう悪化の傾向っていうのが見えているので、そんな中、たくさんの中小企業の、社長さん方っていうのは、どんどんピボットって専門用語で言うんですけれども、要はピボットってバスケのピボットと一緒ですね。片足を軸にしたままくるくる回転する。ということは、自分の最初のビジネスが、例えば英語を教えるだったとしたらば、そこからコーチングに変えていくでもいいですし、私とかもね、ライフ、コーチに近いような形になってますけれども、そうやって自分自身の軸足を、は一緒にしたまま、方向転換をするということが必要になる中小企業家の社長さんが増えますので、そういった方たちをお助けできるように今準備をしているところですということだそうです。で、さらに私の方で追加で質問させていただいたのが、これからの時代って、ある意味起業家時代って言われてるんですよね。で、これって、例えば会社員で従業員として働いていらっしゃる方も、やっぱりパラキャリでもね、大盛況でしたけれども、結局、副業をやっていくっていうことが、やっぱり必須ですかという質問をさせていただきました。で、そのことに関しては、ビジネスができるかどうかっていうところは、これは人によっても、決して楽なものではないし、簡単なものではないので、それはできない、できる人とできない人がいるかもしれないけれども、
でも、まず副業をトライしてみる。複数の収入源を得られるようにしていくっていうことは必要だと思いますよ、ということですね。で、副業をやってみて、その収入が自分の本業を超えるんであれば、その時に自分が、じゃあ本当に、起業家になるべきなのかどうかということを問いましょうというふうにおっしゃってました。で、今世界中でね、中銀が、中央銀行がですね、どんどん札を刷っているという状況じゃないですか。で、アメリカでもそうですけれども、ユニバーサルベーシックインカムと呼ばれるですね、基本給というのを、支払っていく。例えば30万とかそういう金額ですよね。で、それが出てきたとすると、多分、それによって底上げされる、家庭っていうのもあると思うんですけれども、ロミー自身は政府をそこまで信じきるっていうのはなかなか難しいなと思ってらっしゃるそうなので、そういう意味でも企業というところに軸足をしっかり置いて、そして多くの人を助けられるようにしていきたいということでした。Rommie, thank you so much for, your amazing, vision and, you along with that, I think you explained about the outlook, for, the upcoming, society. And that's just so helpful because, you are a global player. And then, Japanese archipelago is not necessarily as big as, what you see. And you travel around the world a lot. I mean, you have done a lot, over the, at the very different parts of the world. So, I definitely would like to express my gratitude, and then so many people are expressing their gratitude too. 皆さん、ぜひね、ロミンさんに、ありがとうというね、言葉を、thank you so much っていうね、お礼の、感謝の言葉をですね、ぜひ英語で書いてね、チャットに、ご記入いただきたいなと思います。かおりさんありがとうございます。はい。みなこさんもね、サレンダーか、我流がいかに成長を止めるかですね。そうなんですよね。はい、しょうちゃんもありがとう。Thank you for your great vision. ね、本当素晴らしかったですよね。何にでも当てはまっていて、すごくインスパイアされます。So, Sachiko is saying that she's been so inspired by you, because what you said actually is applicable to everything, not just sales and other things as well. Thank you so much, everyone. としえさん、ありがとうございます。ゆりこさん、thank you so much. And としえちゃん、so much. Thank you. And, 宮西、ゆみこさんかな ?Thank you. ありがとうございます。Thank you. ありがとう。And also, Madoka says that, wow, it was right for me.And thank you so much for the wonderful, topic. And I will believe in, my, Oguma Yayou's English method, and then did it, studied it, the 20-minute video. And I also believe that the, English leads to business. And she's actually is a, calorie training, cooking content provider. So she really wants to, scale this to across the world because, Japanese food, is so healthy, right? So she really wants to share her know-how with the rest of the world. So, ね、まどかちゃんありがとうございます。ぜひね、世界にカロトレ持ってってあげてください。Thank Wow, you, so Kari. many people are thanking you. Aiko-san, thank you so much, Rommie. And Yuki-san, thank you. Miki, thank you so much. And Mikako-san, a lot of insights, thank you. And Terumi-san, thank you so much. And Taka-san, thank you so much. And Masako-san, thank you so much. And thank you so much.Rin-chan and Miho-chan, thank you so much. And Maru-chan, thank you so much. Miyuki-chan, thank you so much. Chinami-chan, thank you so much. Thank you so much, Mai-chan. And thank you so much, Kyoko-san and Masa-kun. Thank you so much. And Kaori-san, thank you so much. And Yu-ima, thank you for Mr. Rommie. And Aki-chan, thank you so much for giving us great advice.And wow, so many messages. And Keiko-san, I'm glad to meet you today. Thank you so much, Mr. Rommie. And thank you. Taka-san, thank you so much. Hitomi-san, thank you so much. I was so inspired by your insightful talk.
You are amazing. Yeah, I know. And thank you so much. And Naomi ちゃんありがとう。なつきさん thank you so much. It's very important to surrender and also believe. That's very essential. So thank you so much, she says. And Taiji さん thank you so much. Wow, so many messages. Okay, Yuki-chan, Rommie, thank you so much. Maki-san, thank you so much. Ayako-san, thank you so much. And Yat-chan, thank you so much for great sharing. And Wakana-san, thank you so much. And today was a very, very profound, very condensed, meaningful talk, which leads to applicable to everything. I really appreciate this opportunity, and I also appreciate everyone's comments as well. Thank you so much, Rommie-san and Sachan. Thank you so much, Rommie. I'm really inspired and touched by your talk and your good heart. How generous you are to share with us. You, Ima-san, amazing. Take care. That's cute. And thank you so much. And Sho-chan, contribution, belief, honesty, love. I'll try what I can do. Thank you so much. はい。ということでね、もう、ロミちゃん、thank you so much! Thank You you. are amazing! Thank you. So, I really, also, on behalf of everyone, and thank you for sharing a beautiful know-how that you have kindly shared with us, and enjoy your journey to step up to the next level. I'm sure you will play the gigantic game because that's who you are. So, and thank you so much for creating a legendary legacy for all of us. Thank you, Jared. And it's always an honor. It's always an honor being here with you, and you are an amazing and inspiration woman. I always watch you and follow you, and you have done great job too. And it's always an honor. Thank you so much! 私、やよいおぐまのこともですね、いつも注目してくださってて、本当におぐまで頑張っているっていうね、素晴らしい、コンテンツを皆さんに提供してくださっててありがとうございますっていうふうにね、逆にロミーさんが言ってくださいました。本当にね、ありがたいですね。もう今日はご出演できたこととても光栄でしたっていうふうに言ってくださいました。ということで、もしですね、こちらのビデオが少しでもね、ライブがお役に立ったよという方は、ぜひいいねボタンをね、押していただけますと、他の方が、このビデオ見た方がいいんだなって思っていただけて、よりね、この素晴らしいコンテンツがみんなに拡散していけるので、ぜひいいねボタンをね、押していただくご協力をいただけると嬉しいです。そして少しでもね、周りの方にもお役に立てるかもと思っていただけた方は、ぜひね、シェアをしていただけると、本当に、私たちもね、励みになるのでありがたいです。はい、ということで、皆さん今日もですね、本当にありがとうございました。昨日お伝えしたですね、体験会2席はもう満席になっちゃったかな。はい。ですので、ちょっとね、私の方からお見せできるのは、よいしょ。ラインアットかな。よいしょ。で、引き寄せ大会の方ですけれども、明日、皆さんにね、引き寄せの、結果をたくさんね、送っていただきましたので、明日はぜひですね、皆さんの引き寄せ内容を、ぜひですね、ご共有いただいて、たくさんの方からね、送っていただきました。ですので、明日、どなたが1位だったのかということと、そしてその1位の理由と他の方のね、素晴らしい引き寄せを見ていただいて、あなたの革新性を上げていただいて、さらにね、引き寄せ力をみんなで、集団でね、アップしていき、みんなのね、人生をさらに最強にしていきたいと思います。もし、小熊弥生の LINE アットのね、公式アカウントにまだ登録してないよという方がいらっしゃいましたらば、ぜひですね、ここからも、体験会だったり、皆さんの英語力がね、急激にアップする情報とかをお伝えさせていただいてますので、ぜひフル活用いただければと思います。Alright, Rommie, thank you so much! Thank you very much. Yeah, do have an amazing day, and I hope to see you soon. Bye! So you do have an amazing day. Bye. Thank you.